Aphrangsi kardom pajirlo, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Lasi pi apotsi pini neli video bonai nangkok ma ke lalo. Alam abangke isi notice, alam abangke la pining. Pining aningkan mane Sedeng Terang nelitum arong lo, mane ningkan 31 kechok, lasi kapathu kebi ponji, lasi nanglitum jongsi chepate dun ikji pulote, lasi dak laso video along mane pini than pon lapo. Lasi poster abangke tar tar la thai, paiso bon same nanglitum mane ketheklongle abahak abang do-ik thai, lasi a video ta bonai pon nangkoklo. Lasi kechengsi mane la kepathu kebi ponji lake nanglitum tame ingchepate dun ik tame. Lasi kechengsi labangke Mobile Legend. Labangke lapulo, nanglitum jongsi pathu dun pulote mane join fee abangke 300 ekta squad along. Lasi dak masi knock out lo, ekbar kerem, ekbar jongsi kerem hote labang kerem lo. Kehai atum si ako pathu thu bom ason jasi ingvai pon bompo. Lasi labangke an la join fee lo, labangke 300, lapen lake kebi ponji arni kehot pon lake tarik 8 arni, lasi October 8 pen, mane adap 8 baji pensi chengpo, lasi kepathu dun alam, kepathu dun mane alam abang ason than nangkoklo. Nanglitum bang pho pen jongsi mane pathu dun pulote ekta mane ID nangpi nangpo nelitum aphan. Nanglitum komat aphansi kaching ke invite pon ma lake bang pi nangtum che invite ponnon. Lasi inut along pen ekta squad along pen mane isi ID nangpi nangpo. Lasi la Mobile Legend ahin abangke lapu-an avelo. Lapen kekat kachongbai, kekat kachongbai ra dothulang. 20, kono, 2200 meter. Lake inut along mane 50 pinai, lasi chepate dun atum an rata isi lo, lapen kethom angdeng lo labangke wuti kecho, wuti kecho mane lata 230 seconds, 2.30 seconds pen patang nang, lapen inut amonit along labangke 150 pinai wuti kecho. Lapen first winner lake ko-an lapen akibat dopo, lapen non abang lapen pachini iklo. Lapen nanglitum birik kecho ra chepate dun, ta birik kecho ra dolo yo, inut along lata anam mane la join fees lo alam lo, labang 50 pinangji. Birik kecho ta winner thetan. Lasi chepate dun atum anta mane non itum arong bupelo lake, kadokave atum ta belek belek arong pen chepate dun tame lo, vang ik tame, dak 7 Mile Sedeng Terang, Diphu Manja Road alongsi laso program abangke kebilo ningkanvang ta. Lapen la festival along hai thekpon longlo, nujok karlu, nujok karlu ta lata biponlo, mane labangke inut along 50 lata nujok karlu bipon, lapen lata 3 minute angbong mane arlu thek jangpo, lata mane winner thetan labang ta, non abang pachini iklo, lasi inut abangphu along lake 50 pinangpo. Lapen la number 6 number dolang, panja, panja chedan, lapu pu panja chedan hedi, lata inut along mane 50, lata mane winner thetan lata. Lasi chepate dun abangphu do-an abangke ladak nangpale iknon, lapen join fee 50 rupees, lapen so-arlo lapen sopin sorum ta isi mesen mane a game do, sansari kachivung, labang nanglitum ta arjulong thaipo, lata inut mane lake ekta squad lo bo. Mane ekta a team a team along hedi, 50 50 pinang labangke. Arloso ta do, pinso ta do. Lasi inut along 50 50 pinangpo labangke. Lapen ako dothulang lata pinso arloso lo, kabaddi, kabaddi, kabaddi kachedan. Lata isi avelo, 50 50 lo. Lapen sopinso atum aphan high jump kachedan along ta, lata 50 lo. Lapen long jump ta 50 lo. Lasi a notice abangke la helo ho, lapu-an avelo, sob a notice la kapathu atum abangke. Lasi jongsi nanglitum ta pathu pulote, dak tarik 8 arni pale lamon, la October 8 arni, pathu dun atum anta mane kachephai pen atum ta ale chepalong iktha. Lasi pining abangke lasi la-an avelo neli lamthe ta, kepathu dun akorte ingjir atum anta yo, vang pen 8 tarik arni, lapen la pachini thulang, Mobile Legend tournament ji boi lake online. Nanglitum hem pen nangpathu non chok, lapen nani nangtum net mesen adim along le nangtum do pamenon, hadak pen nangpathu dun pamenon. Lapen laso anam abangke lake online le payment na chok. Inut ekta squad along mane 300, 300. Suri, suri, yari chor bon. Isi squad along 300. Lasi labangke mane pader dipin pen la ko-an lo. Ini ke kepathu point ke la tarik kono 8 number mane. Modal. La Mobile Legend aphuthak abangke mala ekta squad along 300 mati di. Lasi labangke mane aporder dipin pen la non 30 arni kate la 1 tarik 2 tarik malom lake online payment si melo. Lapen la komane abangphu jongsi pathu tung pulote la neli channel along tame la comment box along pinon la Screenshot en dera la game along ID nangpi dera nelitum lata mane extra bibompo. Lapen jongsi nanglitum nang contact ingot la bel kipi number along dolo. Ladak nang contact ingot nangtum pura full details long lapo kopi pi ason ma pathu nangji, kosonsi pathu nangji ma. Lapu-an avelo, lasi pini a-video abang lapu-an avelo. Nanglitum ta sop pathu nangpo pusi choningrilo. Anso si lasi neli ahin ta hirjume nangpidunlo kehai pen chepahai pen nanglitum ale chepalong ik tha. Non neli dobom lake dak non nelitum Lakshmi Puja mane kikimbom dilong se lo jo, pura kikimbom dilong se dolo. Lasi nanglitum laso video abang ke mane di share non an abang ke, alam abang ke lake itum Karbi Anglong mane sop hanghe pupe, mane la kepathu ri aning hang atum aphan mane pachini nangji. Lasi laso video abang ke share sete monit atum chinilo. Lasi un an abang ke share non, monit atum anso si methang Karbi atum pachini ra mane dak kepathu aklam along pavai aphansi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo, lapen share po lapen subscribe po pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen laso video abang ke pini an ke lapu-an si kangton lo. Kardom dei ho.